Bonjour et bienvenue sur la chaîne de DATC. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire un tuto. Ce tuto, c'est la marche enfantine et c'est Sophie qui a aussi le compte Animapèse et qui travaille aussi avec nous, qui va vous montrer les étapes qu'il faut suivre. Dans un premier temps, il va falloir apprendre à votre chien à poser ses pattes avant sur un support, donc plutôt un support qui sera dur et qui sera pas trop mobile. Et au fur et à mesure, en fait, vous allez lui apprendre à rester dessus en maintien de position, puis à le libérer. Vous allez changer de support et vous allez prendre des supports qui vont être de plus en plus souples, qui vont bouger. Puis, vous allez passer à un support double. Donc là, vous pouvez prendre des petits hérissons avec des petits picots de couleurs différentes pour que le chien il apprenne vraiment à poser ses pattes avant sur des supports différents. Quand cette étape elle est validée et que le chien arrive à maintenir et à bien s'équilibrer sur ces deux petits pods, ça s'appelle des pods, alors vous pouvez passer aux chaussures de marche. Si vous avez des chaussures de marche, plutôt des grosses chaussures, plutôt stables, et du coup le chien va faire exactement le même exercice mais avec ses chaussures de marche. Vous allez ensuite apprendre à votre chien à venir se placer entre vos jambes. Une fois qu'il sait bien se placer entre vos jambes, vous allez positionner ces mêmes chaussures de marche entre vos jambes et faire en sorte que le chien vienne se positionner entre vos jambes et en mettant ses pattes avant sur ses chaussures de marche. Ensuite, vous allez enfiler ces chaussures de marche et donc attendre que le chien se positionne dessus parce que c'est la continuité de l'exercice. On est sur de la généralisation, c'est-à-dire qu'on accompagne progressivement le chien à faire la même chose, mais dans des conditions qui sont différentes. Quand le chien arrive à positionner bien ses pattes avant sur vos chaussures que vous avez enfilées, alors vous pouvez mettre le signal dessus. Sophie a choisi foot, moi en l'occurrence avec Gypsy, je fais pouf pouf. Pouf et pouf. Ensuite, vous allez commencer à vous balancer de droite à gauche pour apprendre en fait au chien à bien équilibrer son poids, à répartir son poids sur le pied droit et le pied gauche en fonction du mouvement que vous allez faire. Puis vous allez pouvoir commencer à faire des petits pas, des pas de plus en plus grands. Et puis une fois que vous serez bien à l'aise avec tout ça, vous pouvez aller en avant mais aussi reculer et le tour est terminé. On espère vraiment que ce tour va vous plaire, que vous allez vous régaler à l'apprendre avec votre chien. N'oubliez pas que le plus important, c'est de s'amuser et vraiment d'y aller progressivement. Les séances doivent être courtes. Vous pouvez mettre un max de récompenses. Je sais que vous vous inquiétez pour le poids de votre chien, donc n'oubliez pas, quand on récompense bien une séance, on enlève cette alimentation de la ration quotidienne. Comme ça, on n'a pas de surpoids et on enrichit la vie de son chien avec une très très belle activité. On vous attend sur les réseaux sociaux, Instagram, Facebook. Vous pouvez nous taguer, vous pouvez participer aussi au challenge du mois sur le groupe Facebook où c'est Juliette qui l'anime. Et on vous dit à très bientôt, amusez-vous bien. Allez, salut!